Azul, azul, ṣbaḥ lxir, bonjour, salam, anda tebɣum tilim, ass amerbuḥ. Akka tettwalim, ass-agi n wass n larebɛa, 26 novembre 2025, nekker-d, nufa-d d ageffur, d ageffur dagi Tizi Wezzu, aql-aɣ di tlemmast n temdint, akka tettwalim, yekkat mliḥ ugeffur. Ncallah ad idum ciṭuḥ, axaṭer ixuṣṣ n waman deg ibaraǧen, les retenues collinaires, ad teswa ṭṭayfa, ad yeswa lmal, ad swen ttejra, et cetera, et cetera. Donc, akka tettwalim, d ageffur di tṣebḥit-akini, rset mliḥ, semmeḍ lḥal diɣenni, u rset mliḥ, tawim ssiwanat yid-wen, maca ad tbezgem, muqlet, muqlet i yekkaten. Yekkat mliḥ ɛla kulli ḥal, di tṣebḥit-akini. Ncallah d lfal lɛali pour la saison agricole. Muqlet acḥal yekkat. Allah ibarek, Allah ibarek. Voilà, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, ar tufat ad d-nemlil, kul ma yella kra, ad wen-t-id-nawi, bien sûr. Ar tufat.